Halom, horas ma dita salutnap, neng tapuka ma parminggota, tapuji ma tuata martende nomor 110 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Dihorhon hapursuhon nami nasatokin jalanan yang ido hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na saleleng-leleng na tuhami. Hami akan sotumailihon akan natarida, akan natumailihon akan oso tarida, ay namartikido anggo akan natarida, alay na saleleng-leleng nado akan naso tarida. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangido hami tuho, say lehon matondim na badiai tu bagasan rohanami. Say payan di bagasan hami asini roham dohot hati goran na pinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, para gogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambayananmu di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapatik ni debata, nani buat sian poda bidu tolu ayat pitu rodet sia.
unang tung nabisuk ho di parbaga roham. Habiari ma Jahoba, jala paholang dirim siam hajahaton. Ima gabe haisaron di dagingmu, jala haneangon di holi-holim. Pasangap ma Jahoba marhite sian hamoronmu, dot marhite sian patumonaan ni sandok panggomuanmu. Atong rap magidugogo maita siat tuhatai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulan nobar tepatikni. Amin. Tato poti ma dosata nagodangi di jolo ni Tuhatai martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, napungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagodangi do. Saya si maroham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamu baroha dot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot tuasani dosata. Songonon dohata ni Jahoba, unang homa biar, ay ahudo siluloko, nunga pola hujau guarmu, ahu na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Epistel di mingguta sadarion na dienet sian Lukas bidu 2 ayat 40 sada ayat 52 tajahama marsikat soring. Jala ganut tahun lahu donatorasna tu Jerusalem marari area Paskah. Jadi dung marmur ibana 12 tahun rap manop nasida songon na samo dipestai. Asa dung diraduti nasida aka ari rayai dinalahu mulaki nasida tinggal ma Yesus dakdanaki di Jerusalem sopamotowan nina torasna. Diri punasida nang rap doho dongan saluduran ibana jadi didalani nasida ma persadarian mangalului ibana di tonga-tongani akado tondok dohot dongan. Dung sojupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem laho mangulului ibana. Salpu 10 hari dapot nasida ma ibana dijoroi hundul-hundul di tonga-tongani aka guru tumangihon hata nasida huhut manak manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubegi hatana dibahen torus ni rohana dohot aka alusna. Marida ibana songgot di rohana nasida jala dipanguling inai ibana boasa dibahen ho songoni tuhami anaha birnit do wahap hami dohot amangmu mangeluiho. Gabe di dogma tu nasida boasa pola luan muna ahu dang dibotoh hamu na patut ahu di bagasan-bagas ni damang. Alai dang diatu sinasida hanani dok na itu nasida. Laos tuat do ibana rap dot nasida satu Nasaret. Jala pangoloi do ibana di nasida. Alai di peop inanai do sude namasai di bagasan rohana. Ima sahatna marturan anak untuk mengion hatani di bata jalan nompeopsa. Amin.
Taha tidakon maha porsiautai, songon hina tidakon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumawan na bernit di pahunguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban waturu dong ditanum, na mulak mangulu di hari patuduhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba. Hamanai pargugu na suatu dosanit, di sima ibana pa mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, dala dong sada huria na badia, huria hatopan nela Kristen akan na badia, dot diasani dosa, dot diatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Oras madita saluhutna. Hujahau nami ma tikting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu 16 dung Trinitatis. Tanggal 10 September 2021. Topik ni minggu ta sadarion ima ngulu di bagasan panogunogon ni debata. Tikting na parjolo. Sermon inalidia. Di Patupa di hari Senin tanggal 20 September 2021 mulai pukul 10 WIB Nats sada Petrus 4 ayat pitu rodi ayat 10 niluhon ninang Pandita Jojor Berupardede MTH melalui aplikasi Zoom. Napaduahon Partangyangan Banjar di Patupa di hari Selasa tanggal 21 September 2021 masuk pukul 20 WIB melalui aplikasi Zoom. Ima Banjar Tanukur Selatan niluhon niamang Pandita Jeffrey Sitidaun MTH. B. Banjar Bungur Kostrat niluhon ni inang Pandita Jojor Berupardede MTH. Pinangido turuas na adong di Banjari asa mandohoti Partangyangan Banjar. Napatuluhon sermon paropuan di Patupa di hari Kamis tanggal 23 September 2021 mulai pukul siawib Nats sada Petrus 4 ayat pitu rodi ayat 10 niluhon ni indang Pandita Jojor Beruparde MTH melalui aplikasi Zoom. Napa opaton sermon napa sebulung di Patupa di hari Kamis tanggal 23 September 2021 mulai pukul 10 sia 30 WIB. Nats pangukapon 10 sia ayat 5 rodi ayat sia. Niuluhon ni amang Pandita Jeffrey Sitidaun MTH melalui aplikasi Zoom. Napalimahon sermon remaja. Di Patupa di hari Jumat tanggal 24 September 2021 mulai pukul 10 WIB Nats sada Petrus tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu. Niluhon niamang Pandita Jeffrey Sitidaun MTH melalui aplikasi Zoom. Naponopun sermon ama. Di Patupa di hari Jumat tanggal 24 September 2021 mulai pukul 10 sia 30 WIB Nats Kolose tolu ayat 10 walu rodi ayat 25. Niuluhon ni inang Pandita Jojor Berupardede MTH melalui aplikasi Zoom. Papituhon sermon guru-guru sekolah minggu. Di Patupa di hari Jumat tanggal 24 September 2021 mulai pukul 20 WIB niuluhon ni amang Pandita Jeffrey Sitidaun MTH melalui aplikasi Zoom. Napawaluhon
hona ruhut parmahanion dohot pamicangon. Mulai sadarion Minggu 10 sia September 2020 sada, hona ruhut parmahanion dohot pamicangon mah, dongata Joshua Martin Parasian Pasaribu, Sian Banjar Bintaro Perdagangan, ala marbagas tu agu ugamo na asing naso pamotohon ni huriata, jaladang dietong be gabe ruas ni huriata. Pasiaon namoding. Nah di hari Minggu tanggal 12 September 2020 sada, nunga jumulo monding sahalak doli-doli namarguar Santonio Siagian ST marumur 40 sia tahun, anak niamata Alvanus Siagian nahinan tubuh nienata Cornelia Boru Panjaitan, maringanan di Jalan Porselen nomor sada RT sada RW Onom Bintaro Jaya Banjar Bintaro Jaya, jala di bagasan sadari ido bangke nasida di taruhon tu TPU Tanah Kusir. B. Na di hari Senin tanggal 10 September 2020 sada, nunga jumulo monding amata James Parlaungan Halasan Tampu Bolon, marumur 45 tahun, nah hina baluhon ni nata Nenri Borusi Hotang, dohot 2 dakdanak, sada bawa, sada boru, maringanan di Jalan Tanah Kusir Opat, nomor 27, RT 5, RW Sia, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Di hari Selasa, tanggal 10 September 2020 sada ido, bangke ni amata namondingi di taruhun tu TPU Tanah Kusir. Atong taingot ma manangyakon sude keluarga na tininggahon ni dongata namondingi asa tumibu tarapul rohana sida. 10. Pemberian reward anak sekolah minggu berprestasi. Pina botohon tuaka yana kota sekolah minggu na nilai rapot nasida lebih besar dari 90 melalui seksi pendidikan naing pasahaton reward jala pasahaton reward tunasida ma di acara ibadah sekolah minggu gabungan Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Pinangido tunasida asa dipasahat fotokopi rapot tu guru-guru sekolah minggu. 10 sada pendaftaran katekisasi sidi. Mulai tanggal 15 Agustus 2020 sada, nunga dibuka pendaftaran marguru malua di Huriata tu ajaran tahun 2020 sada 2022, dohot persyaratan sebagai berikut. Sada, usia minimal 16 tahun atau kelas 1 SMA. 2, mengisi formulir pendaftaran yang diterima dari Sintua Banjar masing-masing. 3, formulir pendaftaran diserahkan ke sekretariat gereja. 4, fotokopi akte kelahiran, akte baptis, dan pas foto berwarna ukuran 4x6 sebanyak 2 lembar latar belakang merah. 5, melampirkan surat keterangan dari gereja asal bagi anggota jemaat yang bukan ruas HKBP Kebayoran Lama. Songonima hujaun hamid tiktingon tuhatama namandongani hita saluhutna. Warasma. Tuhan ku dulu,
Dameni debata na sumurung, sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan garejaon, songoni namadohoti parmingguan, sian tongani bagas tabe, barita nauli nasahat tuhita, di minggu pasapulonopon dung Trinitatis, di bagasan sadarion, ima sian buku parjamita, bidu 10, mamuka sian ayat 10, sahat rodi ayat 15, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Molodung matultul takke dibahen manangise, jaladang digarut babana, ikon mangasahon gogo nama ibana manalikon, alai namarhaseakon hapistaran ido nadumenggan. Molo mamargut ulok tagan sohona tabas, dangbe merlaba hapadean ni panubuti. Lomo rohani pinggol, ubege pakatayon nihalak napistar, alai bibir nihalak naoto, mamudut ibana sadiri. Mula ni pakatayon ni pamanganna, haotondo, jala ujungna, hatalalean sabingdo. Sai dipadeak-deak halak naoto do, hata-hatana, dang diboto colmai, manangaha namasa sugut. Tungise ma pabotohon tu ibana, manangaha namasa dung salpu ibana. Hangaluton ni halak naoto, mangalojai ibana sadiri, ala sodiboto topotonna dalan tuhuta. Ido sahat ni terpukta. Huriani tuhata namarpungu di bagasan tikion, na di hari Minggu tanggal 12 September 2021. Jamita na di hari Minggu, paingoton hita marhite topik minggu, namadok marhabisuhon di bagasan Yesus. Marhabisuhon di bagasan Yesus. Jala di bagasan minggu tasadarion manogihon hita imangolu na di bagasan panogunoguon ni debata. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Marhite dua topik minggu natapayut-ihut di bagasan 2 minggon. Ditogihon dohita bohado ngolu ni jolmai. Asa gabe ngolu na marguru. Asa babe ngolu na marguna. Di tonga-tonga ni ngoluna.
Buhadong ulu tao namang dohot inang, asa gabi ngulu na marguna ngulu taon, tu dirita nang tuaka na humaliyang hita. Alaniaha amang dohot inang. Alamarhite buku parjamita na sinuraton ni Ima Raja Salomo didok ibana do. Marisuang do ngulu ni jolmai molo dang di bagasan debata. Bagaikan menjaring angin ninna. Coba tabayak ko namang dohot inang. Songo dia mana menjaring angin. Songo dia mahalak na manakup alugo. Hal yang tidak mungkin dia dapat. Hal yang tidak mungkin dia peroleh. Ido banda digambarhon marhite buku parjamitai. Hidup ini adalah kesia-siaan jika tidak di dalam Tuhan. Jalaido nani hilala ni parpoda parjamita marhite Raja Salomo. Ketika dia mencapai titik pencapaiannya, di Hamoraonna, di Artana nagodangi, di Huaso na adong di Ibana, songon sahalak Raja Ibana, doh gudang niak kaparangan na mungkin boy ba na mamareta sudiak kaparangan nai marhite Huaso na adong di Ibana songon sahalak Raja Ibana alaya hado di bagasan perenungan di bagasan ngoluni Ibana amang dohot inang di hati dakon Ibana do di sude pardalanan ni ngolu nang binolus di Ibana. Dia sampai kepada satu kesimpulan, ternyata hidup ini adalah kesia-siaan jika tidak di dalam Tuhan. Mari suang do ngolu taon. Mari suang do akan atahalo jahoni. Mari suang do akahapis tarani molo dang di bagasan debata hita. Molo dang di bagasan Tuhani hita. Di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari. Asaido na di patorang na di bagasan turpukon nakanin. Digombarhon Raja Salomo do marhite buku parjamitaon. Songo dia ngolu ni halak napistar. Diperbandingkan ima ngolu ni halak naoto. Molo didok napistar dohot naoto amang inang. Dang namadokon hapistaran masalah intelektual. Parbinotoan secara sains napistar dohot naoto. Alai ahado na naing dohononna molo tajaha di bahasa Indonesia itu adalah menggambarkan hikmat. Buhado hita menjadi orang-orang yang berhikmat halak nabisuk orang yang senantiasa imanakanin mangulu di bagasan panogunoguon ni debata. Asa ido na taida di bagasan terpukon. Alanido amang dohot inang songo dia do ngolu na di bagasan panogunoguon ni debata. Naparjolo sahali di patorang di sinak kanin. Ngolu ni halak na di bagasan panogunoguon ni debata. Ima mangasahon habisuhon nasian debata. Dia 10 nakanin di lehon do gambaran.
Songon dia halak nauto nasay mga sahon guguna na mamakke akalna, na mamakke ima guguna na kanin. Marhite-hite turpuki, molodung matultul takke di bahin manangise, jaladang di Garut babana. Ikon mga sahon guguna ibana manalikon, alay na marhasyakon hapistaran, ido nadumenggan. Tabayak ko maju amang dohot inang. Takke, kapak yang tumpul, besi yang tumpul nina di bahasa Indonesia. Kita tatalikon itu sadahau. Kita akan menebang sebuah pohon dengan besi yang tumpul. Ahado namasa amang dohot inang. Iko manabay gugu na mahita. Iko manabay tiki na mahita. Lo jahita manabahawi. Alatapakke na kanin, imatakke ng matultuli. Kita pakai parang mungkin, kita pakai besi yang tumpul, yang tidak tajam. Ima gambaran ni ngulu ni halak. Naoto, ima gambaran ni ngulu ni halak. Naso marbisuk, alay buhado halak na marbisuki. Dipakai do habisuhon na, dipakai do pikiran na, dipakai do akal na, dipakai ibana do kesempatan untuk mempersiapkan dirinya. Lahu mangula akka ulaon na. Dia mayamang dot inang. Barangkali dia asah dulu kapak nanak kanin. Dia asah ibana jo parang nai. Asabui hatop ibana. Imalaho menebang hawi nakanin. Asa di bagasan di idu nakanin sahalak nabisuk. Di boto ibana do mempersiapkan dirina. Di boto ibana do memakai pikiranna marhite habisuhon untuk melakukan apa yang seharusnya dia lakukan. Dang songon sahalak nahotoi. Alanido amang dohot inang. Unang lupa hita. Tuhan menghendaki kita tidak hanya memiliki kemampuan intelektual. Dakkolani dipangido debata sian hita. Dakkolani dipangido Tuhani siak kita. Mau lihat ma, mau pistar-pistar akka yanak kotai. Mau pistar-pistar akka generasi na poso senarion. Alay buhado hapis taratai amang dot inang. Buhado hapis taran ni akka yanak kotai. Dipakai mai di bagasan habisuhon ni debata. Asa unang marisuang. Asa unang hapis taran nai manegay ngolu ni halak. Dirakit halak bom. Mungkin itu tujuannya. Membuat bom itu adalah positif. Alay marhite parbinotoan ni jolma dipakai doi laho pamatehon ngolu ni donganna. Tuhan menciptakan marhite akka hapistaran ni jolma ima marhite handphone amang smartphone yang ada pada kita sekarang ini. Pada awalnya tujuan Nina menciptakan ni dengan do. Alay dipakai jolma doi marhite hapistaranna. Lahu manegai ngoluna, sangoni manegai ngolu niaka donganna. Asa di bagasan di ido amang dohot inang taida mah. Orang yang pintar belum tentu orang yang wise. Halak na pistar belum tentu halak na bisuk ibana. Alay halak na bisuk. Dohonot tado halak na pistari. Ala diboto ibana do. Membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Diboto ibana do paradehon dirina.
Di boto ibana do mamake akal dohot pikiranna, tu dia pakeon nai jala ahana nai siulahonna. Di tonga-tonga ni nguluna. Asa dia kaya nakot talau mengadopi ujian mid semester di bagasan minggu-mingguon. Songon sermon di sekolah minggu na di hari Jumati hudok kami rupane. Orang yang hidupnya dipimpin oleh Tuhan. Walaupun kita katakan kita sudah berserah kepada Tuhan. Memberikan hidup kita dipimpin oleh Tuhan bukan berarti tidak berusaha. Tidak berarti dan mempersiapkan diri kita. Tapi orang yang dipimpin oleh Tuhan, dia harus mempersiapkan dirinya. Jala mamake habisuhon nasian debata. Taingot amanginang. Didok di poda sada ayat pitui. Biar mida Jahobado parmulaan ni hapistaran. Biar mida Jahobado parmulaan ni parbinotoan. Alay anggo halak naoto manuisi hapistaran dohot pangajaran. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Takola pengetahuan secara parbinotoan intelektual naking dok kami amang doinang. Alay parbinotoan manirang nadenggan dohot naso denggan. Kita tahu membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Songonakanin taida di pistel tai amang dot inang. Di Lukas 2 songo dia do habisuhon ni Yesus ketika dia bersoal jawab dengan orang-orang ahli Taurat dan Farisi di bagas joro ni debata. Habisuhon ni di dapot ibana do marhite panugunoguon parsiajaran di bagasan hata ni debata. Longang akasiboto surati. Longang marbinege akan mabege ima alus ni Yesus di bagas joroi. Alay dapot ni ibana doi marhite panugunoguon ni natorasna si Joseph dohot si Maria di bagasan hata ni debata. Sehingga dia menjadi orang. Yesus sebagai manusia di bagasan habisuhon ibana. Mangalusi dohot mangalehon suku-sukun ima tuaka siboto surati. Asa ido na parjolo amang dohot inang tapakke mah ima nakanin habisuhon nasian debata. Basa udok kami habisuhon nasian debata. Adang boy ta parguruhon habisuhon amang do inang. Molo hapistaran secara intelektual boy do ta parsiajari. Boy do dapot titai sian bangku parsikolan alay molo habisuhon. Silehon-lehon ni debatadoi. Ido benar didok di Jakobusi. Molo adong hamu nahurang bisuk. Jalo hamuma sian debata. Nabuas mangalehon. Jala taingot maditiki na mernipi. Raja Salomo di Gibeon. Ro debata manukun tibana. Ahana na yang si pangidoam mutuau. Dangarta di pangido ibana. Danggudang ni parangan di pangido ibana. Songon sahalak raja ibana. Alayahado di pangido ibana. Lehon madiau. Habisuhon. Laho manguluhon. Bangsom nabolonon. Dan Tuhan menambahkan segalanya kepadanya. Napaduahon ahadon yang idaota. Amang dohot inang. Marhite-hite ngolu na di bagasan. Panugunoguon ni debata. Tapake ma tikita dohot denggan. Halak na bisuk taida di bagasan turpuki nakanen. Ya, digombar hondo di bagasan turpuki. Ima marhite-hite di sinakanin
tudos ma naotoi tu panubuti ninna, tukang mantra yang terlambat memakai mantranya sehingga ia dipatuk oleh ular sebelum dia mengucapkan mantranya. Apa di boti bana do mantrana? Jalamolo diucapon ibana, di hataon ibana mantranai, dan patukon ni ular ibana. Alai terlebat ibana madokoni. Ido nakanin molo taida di ayat 10 sadai molo mamargut uluk tagan sohona tabas dang be merlaba hapadean ni panubuti. Tidak ada gunanya. Ngapar jolo uloki mamargut ibana adorang sebelum dia mengatakan mantranya. Ularnya sudah lebih dahulu mematuk dia. Gambaran doya mang dohot inang. Songonima gambaran ni halak nauto. Itu adalah gambaran orang-orang yang bodoh. Dia sering membuang-buang waktu. Dia sering mengulur-ngulur waktu. Dia sering menunggu-nunggu waktu. Dia sering menghabiskan waktunya dengan sia-sia, dengan hal-hal yang tidak berguna. Sehingga iblis mengambil waktu yang singkat itu. Iblis mengambil waktu yang berharga. Dan waktu yang tidak bisa kembali itu. Tetapi orang yang berhikmat, dia akan mengatakan waktu adalah anugerah Tuhan. Sehingga ia memakai waktu dengan baik, dengan melakukan hal-hal yang baik, dan bertanggung jawab mangulahon ulaonna dohot denggan. Asa ido na paduahon amang dohot inang. Buhado hita mamakiti kita dohot denggan. Dilehon Tuhan itu hita kesempatan nama ci arga. Dilehon Tuhan itu hita hahipason nama ci arga. Dangadong na marga mang do inang asing ni hahipason. Nang pegudang artata, gudang hepengta, molodang hipasita. Ya, kita tidak akan bisa menikmati itu. Alai molo hipas do hita, dilehon de batati kiti hita, kita bisa melakukan apa yang bisa kita lakukan. Termasuk dalam situasi pandemi COVID-19 di bagasan tikio namang dot inang. Buhado hita mamaketi kita, sotung merleba-leba hita, mengulur-ngulur waktu, apalagi di hita, yak kaya nakotai, pemuda dan pemudi, remaja, anak-anak muda bagaimana mempergunakan waktu yang diberikan oleh Tuhan Kairos, kesempatan yang hanya datangnya satu kali. Jika kesempatan itu akan datang, itu adalah kesempatan yang lain. Bagaimana kita memakai waktu kita yang hanya sebentar. Satoki doti kita mang dot inang di tonga-tonga ni nguluta di Portibion. Alay taparhasi yang may sotung terlabat. Sotung dibuat si bolisiti kita na argay na soolo bemulak muse. Alani amang dohot inang. Halak na marbisuk. Dia akan mempergunakan waktunya dengan sebaik-baiknya. Tapergunahom may. Manugunugo kaya nakotay. Pature-ture kaya nakotay. Sotung lalap hita, dohot smartphone taya taya mang do inang. Sotung lalap hita, dia kahariburon dohot akahaulion ni Portibion. Karena kita tidak tahu sampai batas dia Tuhani mangalehon partikian tuhita. Gudang nabuhi tapatupa mang do inang. Di tonga-tonga ni pandemi di bagasan tikyon. Alani biarta. Sotung gabi sodong siula honota. Alani biarta sotung holon namo japita di tonga ni bagasta. Tanpa aktivitas, tanpa kreativitas. Alani biarta
gabe madele hita di bagasan aka situasi na taadopi. Alay halak na marbisuk, dia bisa memakai kesempatan, walaupun dikatakan itu adalah kesempatan yang sempit, bahkan situasi yang mungkin yang sangat sulit. Alay boy do ibana mempergunahon tiki nautik jala di bagasan kondisi saat-saat sulit nakanin menjadi waktu yang berharga. Jalan apatuluhon amang dohot inang ngulu ni halak di bagasan panugunuguon ni debata hatana pakulingna makorhon las ni roha di donganna. Ido digombarhon nakanin halak nabisuk digombarhon di ayat 12 sai mamakke hatana gabe las ni roha di naubegesa. Jala gabe pasu-pasu di naubegesa. Jala mabahen masihol halak laho manangihon pakulingna. Luar biasa ya manginang. Molo dihasiholi halak kita makatai. Molo dihasiholi halak hita mabahen akka pendapata. Alai acik nai tahilala molo didok edang pola makatai. Buama benot tasonang makataya matai inatayate. Ay molo makatai noni pitur segado pakatayon ninnate. Kan sangat sakit sekali hati kita. Alay di bagasan dinaking hatana pakulingna menjadi berkat, menjadi pasu-pasu, bahkan dirindukan oleh banyak orang. Jala didok disi alai halak naoto gabe mamodut dirina sadiri manang parohon mara tu dirina. Ido ibanna didok dia 12 lomo rohani pinggol ubege pakatayon ni halak napistar alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sadiri. Deban nadong pepatah mengatakan mulutmu adalah harimaumu. Dia akan menerkam dirimu sendiri, bukan orang lain. Alanido amang dohot inang molo sotakas pinikiran hata sidohonon makorhon harugian doi tu sidok hatai. Makorhon harugian doi tu hita. Idoban na didok di halak Batak ahado didok taringot istilah songoni amang do inang. Jolo nidilat bibir asa nidok hata. Jolo takas pinikiran aha pakorhon ni hata na nidoki. Mabahi sugodo rohani halak molo hudok songono naci do rohana sugodo rohana molo hudok katakol las do rohana. Unang asal ni padok hata teh. Alaniaha didok naking dia 10 toli hao todo mula ni pakatayon ni naoto. Didok disi gudang jala ramos makatai. Gudang jala ramos makatai dihatai naso binotona jala hata lalean. Yang sebenarnya dia tidak mengerti apa yang dia katakan itu. Asal ipaddo hatana. Apa edang dia tu si bana. Ido hata lalean. Dang diboto. Jala dihatai ibana aha na somasa dope. Alanido amang dot inang. Molo didok ima di Jakobus sada ayat 10 siai girgir manangi-nangi bakol makatahon. Ya, kita harus rajin mendengar. Ya, rajin mendengar. Jangan lebih rajin berkata-kata daripada mendengar. Girgir manangi-nangi, bakol makatahon. Unang say holan hita na ditangihon halak makatai.
Jadi molo di pastoral counseling amang do inang, mendengar itu adalah profesi. Tidak semua orang bisa mendengar. Tidak semua orang bisa diam untuk mendengarkan orang yang berbicara. Alanido perlu latihan mendengar orang lain. Jangan hanya kita yang mau didengarkan. Alanido amang dohot inang, halak na mangulu di bagasan, panugunuguon ni debata, di boto ibana do mangorom pakkatayonna. Unang Ramos, ya, kola nama katai do Ramos, unang dihatahon naso, si hata naso niatusanna. Unang mangalap manaruhon hata, di boto hamudo amang do inang mangalap manaruhon hata, itangihon di son, ipasahat iba na tusan. Banay hebat na dope, sada dialap, tolu ditaruhon. Jadi mau tolu ditaruhon, sada dialap, berarti dua naik, ya berita hoax nama rakyat deh. Ya berita bohong namanya. Tahu mah, jika iya katakan ya, jika tidak katakan tidak, selebihnya berasal dari iblis. Tajaga mah. Ay boto hodo ida, kolok tu hodo upasahatod da. Ay boto hodo anak ni eda siahay opung sianui. Alu dang pabua da, na da eda holat tu hodo eda. Romatong nyom eda non, ipabua muse eda. Ay boto hodo barita ni siaha, rarak matong tu sude eda, na emareda do sude halak batak kan? Iya. Hata so pisik, omma da hata so pisikon eda, holat tu hodo hupabuaon. Asa halak na bisuk amang dohot inang. Diboto do mengendalikan pakkatayon na. Apakah itu menyenangkan hati orang atau tidak? Alanido amang dohot inang di bagasan turpukon nakanin di paingot do tuhita halak naoto loja do ibana mangula. Loja do ibana makatai alani halojan nai manusai dirina. Ido didok dia saplopati, manusai dirina, dohot ayat 15. Takas disinakanin. Saya dipadiak-diak halak nauto do hata-hatana, dang diboto julmai manangahan na masa tugot. Tungise ma pabotohon tu ibana, manangahan na masa dung salpo ibana. Hangaluton ni halak nauto mangalojay ibana sa diri, alaso diboto topoton na dalan tuhuta. Padohani patuduhon ima parnguluon ni naoto ala gudang ni imanaking hata-hatana ala ni gudang ni marisuang akka ulaw nai mabain susa pikiran na gabe dang diboto dalan si tujuan na alay halak na bangulu di bagasan panugunugun ni Tuhani ima na mamake tikina ima na mamake habisuhon na ima na mamake pakkatayon na gabe pasu-pasu di dongan na mabahilas rohani dongan na jala mabahin marsangap marmulia debata menguatkan mangapuli mangalehon kata-kata penghiburan bukan kata-kata imah aka hata barangsi ya alani do amang do inang bagaimana kita hadir memberikan ucapan-ucapan, perkataan-perkataan yang menguatkan, yang memotivasi. Di tonga-tonga ni nguluta, dohot tuaka ya nakota, songon natora sita, songon ima sudut akan nauposo tuaka, sudut natumua tuaka sudut nauposo. Bagaimana kita di bagasan ni hasagabe di hasiholi kehadiratta, jalano marga siania mangdo inang diboto tujuan ni nguluna ado nguluta amang dohot inang molo di lehon debata tu hita kesempatan molo di lehon debata do pe partikian tu hita ado tujuan ni nguluta sotung songon halak nauto inaking dia saplima di dok dang diboto huta dia nanaing si tujuan na tuhu tadia ibana lao, tuhu tadia ibana mulak. Alay halak nabisuk, halak napistar. Diboto do tujuan ni ngoluna. Pasangapon debata. Jala tujuan ni ngoluna, ima mangolu
di bagasan Yesus Kristus. Asa dapot ni bana ngolu sa leleng ni leleng nai. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah di bata amanami mauliate di hatam. Paingoton hami Tuhan. Asegabay halak na marbisuk kami. Disude akka na pinaradem na pinasahat mo Tuhami. Gogo, tiki, hapistaran, parbinotoan, arta, na adong, doho ragam na suboy hugari hami sada-sada. Asa naing hupake hami may Tuhan, di bagasan habisuhon. Jalaulo hami totong mangaradi diri nami, belajar dan belajar, mengasah diri nami Tuhan, di bagasan ima parbinotoan di bagasan hatami. Allahuboto hami do, habisuhoni dapot nami, di bagasan hatani di bata, ala di bata do habisuhoni sadiri. Alani Tuhan, urupi mahami tutu, laho mangalului habisuhoni, di bagasan ngulu nami, marhite-hite, na totong hami mangulu di bagasan, panugunuguon ni di bata. Pasu-pasu hatam doho sudia karuas ni huriam, na marpungu di son, na masihol totong marsaor dohot ho. Lausongoni Tuhan, di bagasan tikyon, martangiang hami, tua kayanakon ni huriam, dinalaho mangadopi ujian mid semester, di bagasan minggu-mingguan bahkan di bagasan bulanon, siyan tingkat SD, SMP, SLTA, lehonomu habisuhon dohot roha pangaradeon dinasida Tuhan, mangarade mangadopi ujiani, nangpe ikon mengikuti persiajaran, di situasi na terbatas nasida, aledang berarti, dang adong nabusi patupaon nasida, alay marhite-hite hatam di bagasan tikyon. Di paingot hodo hami nang natoras paingoton akayanakon nami. Di pangaradeon nasida. Lahu mamake tiki nasida marsiajar. Asa denggan nasida Tuhan. Lahu mengikuti ujiani jala dapot hasil na denggan muse. Lahu songoni Tuhan di bagasan tikyon. Martangiang hami tiap karuas ni huriam. Na merayakan hari kelahiran. Dohot hari perkawinan di bagasan mingguon. Tuho hupasat hami nasida, nasuboy hugari hami sada-sada, di bagasan las ni roha nasida Tuhan, naing mamanotong las ni rohai, di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu si ganupari, nang di tonga-tonga ni ngolu par rumah tanggaw nasida, marhite lehonomu akagajang ni umur, hahipason dohot pasu-pasu di par rumah tanggaw nasida Tuhan, tabayonmu akaragam ni pasu-pasui, asa martaba-taba las ni roha nasida, dohot pamucion nasida di bagasan guarmu na badiyay. Lasongoni Tuhan martangiang hami, di ruas ni huriam na mangadopi hamatean, di bagasan minggu nasalpo, keluarga siagian songoni keluarga tampu bolon, apuli roha na marsak, pargugoy akka nagale Tuhan, alahodo pangapul na sumurungi, apuli ma keluarga na tinadikon ni amanami i Tuhan, di tonga-tonga ni keluarga ganup marsada-sada, asa margogo nasida manguduti pardalan ni ngolu na pinasahat mo tu nasida di keluarga na tinadikon ni dua amanami. Songoni Tuhan di namarsahit di bagasan tikyon. Ima songona tersurat di warta Jumat nami i. Lydia Agustina Hutasoit. Amang sabam sirait. Nyonya erbutar-butar boru napitu. Situa Edward Tambunan. Nyonya T. Siahan Dini boru manurung, Nyonya MH Tambunan, N. boru simajuntak, Nyonya Bangun P. Sianipar, Leni boru tampu bolon, Nyonya Leni Tiamsa Papahan boru gultom, Dr. Andus Iwan tampu bolon, Situa Dr. Andus Morlan Siahaan, Tony Nahal Hutapea, Amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, Meriduan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saul Masdelina, boru sirait, dohot akaruas ni huriam, naso tersurat di warta Jumat namion, dirawat di rumah sakit di tonga ni bagas nasida, manang di dia petahe Tuhan, asa homa na mga lehon di nasida, gogo dohot pos ni roha, marhite pakirimon na di bagasan Yesus Kristusi, boy nasida mamulus dia ka proses pengobatan, songoni Tuhan, dia ka parsahiton nai, di hamonakon nasidai, marhite-hite ha porsyon na tuho, Tuhan debata amanami, ragam tahena naing si pagindon nami tuho, alay di boto hodo saluhut na, jala radedo di adopanmu, alani lehon masa luhut akan narikot di bagasan ngulu nami, hobar tu akka harikotan na, dohot akka halhetan na, ganup marsada-sada keluarga lepas keluarga, nang dinamulak kami enon Tuhan,
ramoti hami di bagasan pardalan nami, asa sahat hami tutongan di bagas nami ganup, pajupang dohot keluarga nami. Tarpuji maguarmu, alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Hatani debata nagabe ojahan peleata iman atar surat di pesalmen bidusia pulonom ayat pamaluhon. Leon hamuma di Jahoba hamuliawan ni guarna, buan hamuma sileon-leon dungi masuk mahamu tu bagasan akalamanna. Tapuji matuhata lo sapapungu peleata maritende nomor 630 ayat 1 ayat 2. Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na solibasan na muliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, sejalo megabe uap na khusus di julum, pasu-pasu majala ramoti, asa huparhaseyak kami pilihanon, pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
amanami na di Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sero maharajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.